Penampilan epik Ahmad Dhani dan Lesti Kejora di konser 51 tahun Kerajaan Cinta yang sukses dihelat beberapa waktu lalu ternyata tak hanya menyita perhatian dari kalangan masyarakat biasa saja. Bahkan sederet selebritis dan penyanyi papan atas Indonesia juga turut berkomentar menanggapi duet fenomenal sang legendaris rock dengan sang diva dangdut muda, Lesti Kejora. Salah satunya dari sang vokalis band Noah, Ariel Noah. Penyanyi yang digandrungi oleh banyak wanita tersebut mengaku terhipnotis dengan kolaborasi Lesti Kejora dengan Ahmad Dhani di konser 51 tahun Kerajaan Cinta itu. Dalam pernyataannya, Ariel Noah kagum dengan keberhasilan Lesti Kejora dan Ahmad Dhani saat membawakan lagu yang berjudul Sedang Bercinta. Padahal seperti yang diketahui, kedua penyanyi tersebut merupakan penyanyi dengan genre yang cukup jauh berbeda, namun karena keduanya pintar menyeimbangkan irama, suara dan tangga nada, sehingga membuat lagu yang diduetkan oleh mereka terdengar cukup sempurna. Dalam kesempatan yang sama, Ariel Noah juga tak lupa mengucapkan untaian kata selamat atas keberhasilan duet Ahmad Dhani dan Lesti Kejora yang sukses dihelat tanggal 28 Mei 2023 yang lalu. Selain dari itu, rasa bangga penuh haru turut dirasakan penyanyi dangdut Lesti Kejora karena bisa ikut berpartisipasi dalam konser Dewa 19 yang digelar baru-baru ini. Dia mengaku suatu kehormatan yang luar biasa lantaran dirinya bisa berkolaborasi dengan Dewa 19 khususnya Ahmad Dhani. Bagi istri Rizky Billar itu, bangga lantaran bisa berkontribusi dalam konser spesial pada hari ulang tahun Ahmad Dhani. Lesti berharap dengan penampilan yang sudah KA persembahkan bisa dinikmati oleh para penonton yang hadir. Tak hanya itu, dalam konsernya kali ini Lesti juga ditemani oleh sang suami Rizky Billar. Lesti pun menguak fakta Rizky Billar. Ternyata sang suami juga mengidolakan Dewa 19. Karena kita kan juga bala dewa, aku sama suami memang suka banget dengan Dewa 19, kita juga suka banget dengan lagunya Dewa 19, kata Lesti Kejora. Sehingga saat dikabari untuk bisa menjadi salah satu pengisi acara konser Dewa 19, Lesti mengaku sangat bangga. Sementara untuk pemilihan lagu, dilakukan oleh Padi. Menurut Lesti dirinya hanya menyanyikan satu lagu dalam konser bersama Dewa 19. Lesti juga mengaku dirinya bangga dengan kesempatan yang sudah diberikan oleh Dewa 19. Pas dikabari ya langsung, karena kita kan bala dewa, sebutnya. Dikatakan Lesti bahwa kini dirinya selalu disupport oleh Rizky Billar untuk manggung dan mulai bekerja di dunia entertainment. Bahkan dirinya juga siap menyaingi konser besar Dewa 19, doain aja insya Allah, sebut Lesti. Dari manajemen aku sendiri belum ada obrolan mau konser, dari internal aku juga belum ada obrolan mau konser, jadi untuk sementara ini ngikutin aja, sebut Lesti.